Gdy zobaczysz takie coś na drzewie, uciekaj. Uważaj, może ci się to przylepić do skóry i wtedy możliwe, że wybuchniesz. Gdy zobaczysz takiego kwiatka, nie zjadaj go. Te kwiatki są bardzo trujące. Pod żadnym pozorem go nie zjadaj. Gdy zobaczysz taką osobę, uciekaj. Ta osoba to Jacek, który jest zakażony Kalasafantefitika choroba. Zobaczcie, co się stało z tym drzewem po roku. To drzewo chyba wyzdrowiało. Już chyba nie wybuchniesz. Pamiętaj, że i tak nie możesz się do niego przybliżać i zachowaj ostrożność. Gdy zobaczysz taki kamień, uważaj. Bo możesz spotkać dziecka, który jest zakażony. Kalasafantefitika choroba.